Nini je o puila first movie khlaiwi, nini bwkhao bwswk jora twi nwng naiwi, tini nwng sak sak nini acting no naiwi bwswk jora twi satisfaction mankha? Ang mane sak sak onek satisfied, ang uansuk maya je ang aswk jora twi phano ang acting mane ang music video rogo to acting khaio, a jaga to kokthai rok sana nangya, but oro to dialogue delivery bo tongo. Ang onek problem wngkha puila puila phuru dialogue delivery, scripted hwnkha khe script swrwngwi se ma sao, hwnkhe script swrwngwi sathini hwnkha khe kisa problem wngo, tangkha khe aswk brain o habya je oboni pore abo phainai, hwnkhe sak baithangni kok bai saka hwnkha khe tei kisa mano manma hai wngo, tangkhe ang tabuk khe sak sak uansukgo je next time ang khaimanai amo hai movies rok. Omo ani first movie, Lamsogo. Omo bai no ang first ani debut khaio Kokborok films o. Hwnkhe bwskang salrokni bagwi le tamo uansukha teisa obo hai Kokborok toke rogo nwng khlaina muchungo ba muchungya aborokno tei kisa sadi. Puila phuru ang amtwi music video eba mwsamung, mane tamo sana music video bai film rok ang aswk interest kwrwi tongmani, ang to folk culture ba culture no twi hamjagwi tongmani, hwnkhe ano chance rwkha Da Sanjoy music video bo, first ani music video bo bono chance rwkha, hwnkhe movie bo bono chance rwkha, hwnkhe kheno hambai da, maru Da Sanjoy no. Hwnkhe ang mane puila puila phuru ang uansukmani ta, omono ani first film, omono ani last film ang tai khaigalak tang khe ang aswk acting rok mane dialogue delivery rok aswk rwngthajak mane ang mangalak hai uansukmani, but ang tabuk ang sak sak tini ani screen o nugwi ang mane uansukha je ihi ang bwskango bo teisa film movie rok offer rok phaikha hwnkhe ang mane khaimano amo hai ta. O Kokborok film ni mung tamo tei nini aro tamo roles tongmani? O Kokborok film ni mung wngkha Lamsogo. Tai o jaga ang khoroksa mane actress no, but ani hwnkha khe ang nayok ni bini bahanajwk tongmani ta. Ani mung wngkha a jaga o, mane a character wngkha ani mung Khachuk. Hwnkhe film ni mung khe Lamsogo na? Lamsogo. Chwng o Lamsogo film no naiwi chini Tiprasa bosong rok ba chini borok rok tamo swrwng phai tong? O movie to basically ko social awareness no twi, ko je drugs nanai rok, tabuk sikla sikli rok jotono maximum no omtwi hamya jinis bai gwdaljak, hwnkhe khe o film ni through twi chwng phunukna naimani je omtwi hamya jinis no nakha khe chini career bo nosto wngnai, chini future bo ekdom tamoni sana hamya no wngsinai. Chini future tamo ba chwng tabuk pora lekha khaikha hwnkha khe bwskangni salo doctor phano wngkha, engineer phano wngkha, chini dophani mung kanai, ang khoroksa doctor wngkha khe ani mung twino ani dopha bo sinijaknai Tiprasa, Tiprasani bisingo bo khoroksa doctor, engineer haini bagwi chwrairokno ma sao ta. Amtwi hamya jinisni phaising ta thangdi, je kaham lamano no nadi. Hwnkhe tabuk phano o Lamsogo toke nai ba film no naithaya kho ba nukya kho na, tini se puila obono release khlaimani, o naiya tongnai rok lukurokno tamo kok kwchangnai? Ang bo tini no nukho, ang editing o thangjakya salsa phano, ang tini no o movie no first time screen o nukha. Ang mane ang je naiphai rokno ma sao, naiphaidi swrwngmung manai o movie ni hoite. Saboni bahai tamo, a jaga o Da Manoj ni bo character kaham tongo, tabuk je actor rok ni bo character kaham tongo, so joto naiphaidi, tini to tai nukliya, tei next time o next show phuru jephuru phunukjaknai aphuru naiphaidi, naikha kaisa norok saimanai o film ni kaham tamo hamya tamo. Paithak swngmung, aswk kwbangma chini Agartala Town Hall, Rabindra Bhavan Hall rogo kwbangma obo hai rwchapmung mwsamungni pandago. Aro rogo hwnkhe chini Tiprasa lukurok kwbangma rwchapmung mwsamung panda naithani o chwng kwbangma lukurokno nugwi mano. Phiya ba chwng bisubrum obo hai khe film, chini Kokborok film rok chwng kwbangma release khlaimani nugo, ba khlaimani nugwi tongo. A jaga rogo hwnkhe phiya ba chini hall se kwrwi wngwi thango chini lukurok. Film no hwnkhe nainai kwrwi. Abo tamni bagwi naiya wngkha na, abo kisa sai khna di, sai da. Amo ko tam hwnnai tabuk chwrairok beshirbak no tamo superstar, orchestra rogo thangwi naio, to kaham kok naio, hamya kok ya abo. Hall rogo bo program wngo je singer rok phaio, dancer rok phaio, aborokno hwnkhe chwrairok naiphai. Tangwi toke no naiphaiya, obo ang kaisa ang bo chajakliya a jaga o. Tini salsa ya, kwbangma movies rok naiphuru no ang nukha je hall pungya borok kwrwi wngo. Abo kaisa, mane, chwng sak sak se lachina nango. Chwng Tiprasa to tei se Tiprasa ni movie naiya hwnkha khe le tamo lab ba? Chwng rang khoros khai 350 rwui, 250 taka rwui, hall o thangwi English movie naio, Hindi movie naio. Abono, mane, khibiui, at least 100, 150 rwui, chini nijini movie no naikha khe le tamo thang ba? Kuno loss kwrwi bwle, chini movie no naikha khe chwng no chini dophano teibo kuchugo karwi manai, abo hai ta. Hwnkhe bwskang sal rogo teisa o Lamsogo film bo jaga phunukjaknai tongkho? Obo to ta phano deciding ya kho, mane bwskang ni salo bo jaga phunukjaknai. phunukjaknai, hai phano jephuru phano phunukna swkang chwng social media o jotono sai rwbainai. Hasteni lukurokno tamo kok kwcharnai? Hasteni lukurokno kok kwcharmung hwnkhe chwrai khonairokno program naibo nayabo, hai phano o lama hamya rogo ta thangdi, tai okra chagra rokno bo ma sao, chwrairokno kisa follow khai tongdi. Tai bwskangni salo taibo chini Tiprasa movies rok, music videos taibo kuchugo kathom bagwi ang belai kheno kha kago. Tei nini sinimung kisa rwdi. Ani mung khe Pinaki Debbarma.